borlang su langming terang arong along ni thoma bah ni kan isek pen mondli ka chipami amei padupon sonsi lakha inkorapon lip MSc constituency ke parlo borlang su langming terang arong along mondli ka chipami amei ni kan isek amei ke pamanpon pining an phong trokebra serkep aphong kichok nihang longri baptist amei NKBA nihang karbi baptist association rat chitupet pensi mei pachun ponlonglu lapen niphai ingkorai si arni kangsam pen porphai trok pen karchu ajai mek pangcheng ponlo jisu kristo aphan keru karchu pangcheng ponlo lun kimi john be lapen sami arjina rong pp lapen divinson be alang litum pen arna malun keru karchu ning arong pensi kachitong arat an archu ponlo lapen lun kimita ingpu ponlo niphai inkoresi chiklojoni nikansuri ni rai korapho christian lapen birta keme pachithang nang chi alam an chithan chimun ponlo labang so me along pinang an nilip along kithekiding man kidu sar kor rongpi lapen relief son teron jonathan teron dilip singnar lapen nilip along pinang an lembang phu bang phiatu chitong dun lapen rat sai klembang jia teron stame labang swame mesen me pen kepachun ponji kenang so tu matha ponsi alang li metha ngare deng pensi rara thengnu montuli ke japon waisong terang lapen jibi baburam terang local president son teron are deng along nime pipajir dekang labang swame aphan pinang an arjir kiding pensi rong troksi an pen chirap chitu ponlo pusi alang litum pen pherangke athingdo lamthe chipaklang dun nili pen harbamon rongpi camera person long lius terang report karpianglong TV9 news